Wiersz pod tytułem Spojrzenie. Nic nie powróci. Oto czasy już zapomniane. Tylko w lustrach zsiada się ciemność w moje własne odbicia. Jakże zła i pusta. O, znam, na pamięć znam i nie chcę powtórzyć. Naprzód znać nie mogę moich postaci. Tak umieram z pół objawionym w ustach Bogiem. I teraz znów siedzimy kołem i planet dudni deszcz o mury i ciężki wzrok jak sznur nad stołem i stoją ciszy chmury. I jeden z nas to jestem ja, którym pokochał. Świat mi rozkwitł jak wielki obłok, ogień w snach i tak jak drzewo jestem, prosty. A drugi z nas to jestem ja, którym nienawiść drżącą począł i nóż mi błyska, to nie łza zdrętwych jak woda oczu. A trzeci z nas to jestem ja, odbity w wypłakanych łzach i ból mój jest jak wielka ciemność. I czwarty ten, którego znam, który nauczę znów pokory te moje czasy nadaremne i serce moje bardzo chore na śmierć, która się lęgnie we mnie. Pokolenie. Nas nauczono, nie ma litości. Po nocach śni się brat, który zginął, któremu oczy żywcem wykłuto, któremu kości kijem złamano. I drąży ciężko bolesne dłuto, nadyma oczy jak bąble, krew. Nas nauczono, nie ma sumienia. W jamach żyjemy strachem zaryci, w grozie drążymy mroczne miłości, własne posągi, źli troglodyci. Nas nauczono, nie ma miłości. Jakże nam jeszcze uciekać w mrok przed żaglem nozdrzy węszących nas, przed siecią wzdętą kijów i rąk, kiedy nie wrócą matki ni dzieci w pustego serca rozpruty strąg. Nas nauczono, trzeba zapomnieć, żeby nie umrzeć, rojąc to wszystko. Wstajemy nocą, ciemno. Ślisko. Szukamy serca, bierzemy w rękę, nasłuchujemy. Wygaśnie męka, ale zostanie kamień, tak, głaz. I tak staniemy na wozach, czołgach, na samolotach, na rumowisku, gdzie po nas wąż się ciszy przeczołga, gdzie zimny potok omyje nas, nie wiedząc, stoi czy płynie czas. Jak obce miasta z głębin kopane, popielające ludzkie pokłady na wznak leżące, stojące wzwyż, nie wiedząc, czy my karty Iliady rzeźbione ogniem w błyszczącym złocie, czy nam postawią z litości chociaż nad grobem krzyż. Romantyczność. Zgliszcza. Takie już prawo wyrastać z popiołów. Wiatr rozrzuca kwiaty przejrzyste jak szkło. Podaj ręce, kochana, które ku temu są, by się zamykać jak koło.
o lasy niewidzialne, gnieje, co się chylą, i oddech ich na ustach i upowiek szept. Wiesz, miła, po tych gruzach, co przerosły gniew, będziemy duchów chwilą. O, bo słychać muzyki i nie takie, które we fletni grajek przynosi i gra. To od tarcia skrzydeł, to gdy po rzece kra, które dopiero kończą się ptakiem. Nie trzeba śnić, aby ujrzeć płomień w obłoku, a gdy zobaczysz dłonie bez ramion, też nie sen. Krążenie jak poczynanie i łuny pęd i widać tak wyraźnie, jak twarz w potoku. Takie już prawo nam rosnąć czy ginąć, sok wprowadzać w spalone łodyżki ciał, gdy przy nas duch. A ja widziałem, stał nad nieobeschłą kształtu gliną. Bo wrośnięcie naoczne uwierzyć, czym jest, gdy się tak pręży i zorza wstaje nad nim. Oto twa głowa na piersi i czuję serca łez. W każdej z nich anioł ukryty, nim spadł. Jesienny spacer poetów. Drzewa jak rude łby barbarzyńców wnikały w żyły żółtych rzek. Biało się kładł popiołem tynku wtopiony w wodę miasta rzek. Szli po dudniącym moście kroków jak po krawędzi skruchego szkła. Pod zamyślonym grobem obłoków, po liściach, jak po krwawych łzach. I mówił pierwszy: oto jest pieśń, która uderza w firmament powiek. A drugi mówił: nie, to jest śmierć, którą przeczułem w zielonym słowie. Promienie. Powietrze aniołów pełne, a ich przejrzysty trzepot jest jak natchnione ciepło nad ognia złotą wełną. Dziewczynko, która fruwasz na ptaki rozmnożona. Biały pył, jasny potok, promień ścieżek jak złoto na skrzydła, na ramiona. Kim mi jesteś? Kim jesteś? Obłok snu purpurowy. Cień przenika powietrze. Idzie ziemią i przeczy puszystej rzeźbie głowy. Smutek to, czy czekanie? Pośród organów blasku, jak dymu smukłe laski lub słupy srebrnych puchów, bąki grających duchów. Ileż muzyki ciepłej. Kim mi jesteś? Kim jesteś?
utrwalony powietrzem ptaku białego pyłu. Kim mi jesteś? Czym jesteś? Pół ptak, a pół miłość. Młot. Czuję twój młot przejrzysty, panie, który mnie kruszy z nocy w noc. I wiem, gdy skruszy, z martwych wstanie niebieski klon. Jesteś jak mistrz rzemieślnik, który wykuwa tam, gdzie widzi formy i zetnie tam, gdzie głaz oporny, a żywy wzniesie w górę. I widzę kościół wszechstworzenia, gotycki łuk po łuku wznosisz, w powietrzu kując kształty przemian i słup wielkości. Widzę dojrzałe już i pełne ptaki i drzewa syte dłuta. A ja, czy jestem nieśmiertelność, ból i dłuta? A ja, czy zawsze niedojrzały, abym ja, ognia pełen dzban, tak pod twym młotem stał się trwały, jak zasklepienie niebem ran. I pada młot twój ostateczny, aż ciało stanie ziemi puch. A ja, czym taki posąg duch, że mi przez ból być posąg wieczny? Sur le pont d'Avignon. Ten wiersz jest żyłką słoneczną na ścianie, jak fotografia wszystkich wiosen. Kantyczki deszczu wam przyniosę, wyblakłe nutki w nieba dzwon, jak wody wiatrem oddychanie. Tańczą panowie niewidzialni na moście w Avignon. Zielone, staroświeckie granie jak anemiczne pączki ciszy. Odetchnij drzewem, to usłyszysz, jak promień, naprężony ton, jak na najcieńszej wiatru gamie tańczą liściaste suknie panien na moście w Avignon. W drzewach, w zielonych okien ramie, przez widma miast, srebrzysty gotyk. Wirują ptaki płowo złote, jak lutnie, co uciekły z rąk. W lasach zielonych białe łanie uchodzą w coraz cichszy